Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün Donbassta Birleşken küçler operatsiyası mıntaqasında rus işğalci orduları tınçlıqnı altı kere bozdı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Aleksandr Matuzânok bildirdi. Rus işğalcileri Avdiyivka yanındaki Ukraina mevzilerine mina toplularından ateş açtı, bunıñ ile minalar Novgorodsk yanında patladı. Ukraina askerleri arasında elâk olğanları yoq. Bütün dünya mental esabı olimpiadasında qırımtatar qızı birinci yerni elde etti. Samira Osmanova Si bir Star üç kategoriyasından birinci yerni aldı. Bu aqta onıñ anası Facebook saifesinde yazdı. WAMAS 2019 olimpiadası iyünniñ yigirmi ekisinde, yigirmi üçünde Antaliyada olıp keçti. Mart ayında ise Samira Indigo mental bütün Ukraina olimpiadasında addiy dostlar kategoriyasında ekinci yer alğan edi. Portugaliyanıñ paytahtı Lissabonda 2016 senesi mayısta işğal etilgen Qırımda qırsızlanğan qırımtatar faali Ervin İbragimovğa qol tutmaq içün dostluq futbol matçı keçirildi. Matçnıñ şiarı Ervin, Ervin, biz seni bekleymiz edi. Lissabonğa Ervinniñ babası Ümer İbragimov ve Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz keldi. Oyun Portugaliyada Ukrainadaki elçiligi ve Ukrainler birliginiñ yardımınen ötkerildi. İlk evelâ sizge ve qorantañızğa minnetdarlıq bildirmege isteymiz. Sizge ve çoq cefa çekken, ömrü devamında bir çoq yaşayış imtianından keçken qırımtatar halqına eñ yaqın vaqıtta ğalebe qazanmağa tileymiz. Bu kupnı sizge bermek isteymiz, hatıra olaraq ve tezden oğlanıñızğa bermekni tileymiz. Qırımtatar faali, Dünya qırımtatar kongressi icra komitetiniñ azası Ervin İbragimov 2016 senesi mayısnıñ yigirmi dördünde Bağçasarayda işğalciler tarafından qırsızlandı. Ertesi künü yol ortasında taşlanğan maşnası tapıldı. Bugünge qadar onıñ taqdiri aqqında bir şey belli degil. Qırımtatar bayrağınıñ dünya boyunca seyahatı soñuna keldi. O, endi Ukrainağa qaytıp keldi, delegatsiya Ankaradan Borispol ava limanına kelip çıqtı. Qırımtatar bayrağı doquz ay devamında 28 memlekette bulundı. Soñki memleket Türkiyede oldı. Onıñ onen beraber bayraqnen birleştirilgen halqara areketniñ faalleri edi, olar mavı bayraqnı balaban şeerler merkeziy meydanlarında yaydıra edi. Er istegen bayraq üstünde qırımtatar halqına öz tileklerini yaza bile edi. Portugaliya paytahtınıñ merkezinde pek çoq adam toplaşqanı sevindirdi bizni. Bunıñ ile bizge turistler de qoşuldı. Ellerimizde plakatlar edi, adamlarğa ise Qırım, Ukraina qısmı olğanını añlata edik. Pek çoq adamnıñ Ukrainada alâ daa cenk devam etkeninden haberi bile yoq eken. Bu aktsiyada türlü-türlü memleketlerde pek çoq adam, faaller, göñüller, cemiyetler iştirak etti. Bayraqqa baqıp, çoq yazılar körip, ne qadar ğayret etilgenini körmek mümkün. Minskte ötkerilgen ekinci Avropa oyunlarından altın medalni elde etken ukrainalı dzüdocı Georgiy Zantaraya sport tecribesinen paylaştı ve ustalıq dersini berdi. Tedbir nasıl tarzda olıp keçkenini aqqında mühbirimizin tarif etecek. Georgiy Zantaraya kim olğanını ve sport dünyasında nasıl memleketini temsil etkeni ğayet yahşı bellidir. O, 2019 senesi dzüdo dünya çempionıdır. Tünevinden başlap ise mında Minskte ötkerilgen ekinci Avropa oyunlarınıñ da çempionı oldı. Şunıñ içün onıñ iştiragınen ustalıq dersine de bu yerde pek çoq talebe toplaştı. Cumaertesi künü ukrainalı dzüdocı Minskte Çijovka Arena sport kompleksinde keçken ekinci Avropa oyunlarınıñ ğalibi oldı. Ertesi künü ise çoq yıllar devamında idmanlar ve çıqışlar vaqtında elde etilgen bilgi ve tecribesinen ustalıq dersi iştirakçilerinen paylaşa. Bu yerde em pek genç sportçular, em de tecribeli dzüdocılar da bar. Çempion ile qonuşmadan er biri özü içün faydalı şeyler ala. On üç yaşlı Aleksandr Tohtamışev ise Zantarayanıñ küçüni özünde is etti. Georgiy onı dzüdo usullarını köstermek içün davet etti. Begendim, uruşta faydalı olacaq usullar, nasıl yapmaq, ne yapmaq, nasıl etip küç qullanmaq kösterdi. Bu, Minskteki ekinci Avropa oyunlarında Georgiy Zantarayanıñ daa soñki çıqışı degil. İleride onı daa qarışıq taqım yarışları beklemekte. Özüniñ aytqanına köre, yarışlarğa azırlanmaq biraz raatlanmaq kerek, amma ustalıq dersine çempion kelmeyip olamadı. Men de olarnıñ yaşında ekende belli, meşur sportçularnı körmek istey edim. Bazılarına atta oşamağa istey edim. Olar içün ğalebe qazanğan kişini körmek pek iyi bir fırsattır. Ustalıq dersi vaqtında Georgiy Zantaraya iştirakçilerinden pozitiv aldı ve yañı küçlernen yañı medaller içün küreşmege azır. Avropa oyunlarda qarışıq taqımlar arasında dzüdo mukâfatları içün küreş iyünniñ 25-inde olacaq. Gürcistan akimiyeti saylavlar ötkerüv sistemasını deñiştirmege razı oldı. Çoqluq sistemasınıñ yerine müntesip saylav sisteması olacaq. Bunıñ ile faiz baryeri lâğu etilecek. Bu, memlekette olıp keçken narazılıqlar iştirakçileriniñ talaplarından biridir. Deñişmeler 2020 senesi ötkerilecek saylavlar vaqtında quvetini alacaq. Bu aqta Gürcistan arzusı ükümran fırqasınıñ başı Bidzina İvanişvili yerli telekanallarnıñ yayında bildirdi. Onıñ aytqanına köre, yaqın vaqıtta memlekette saylav qanunınıñ islâatı başlanacaq. Gürciler arzusı Demokratik Gürcistan siyasiy birleşme balaban saylav islâatını başlattı. 2020 senesi parlament saylavları mütenasip saylav sistemasına köre keçecek, faiz baryeri ise asla olmaycaq. İyünniñ yigirmisinde Gürcistanda biñlerce adamlar narazılıqqa çıqtı. Narazılıq aktsiyalarınıñ sebebi Rusiye Devlet Dumasınıñ deputatı Sergey Gavrilovnıñ Parlamentlerara assambleyasında yapqan çıqışı oldı. O, parlament spikeriniñ yerine oturıp, bulunğanlarğa rus tilinde muracaat etti. Muhalifet böyle areketlerni aqaret kibi kördi, çünki ondan evel Sergey Gavrilov Rusiye nezaretindeki Abhaziya ve Cenübiy Osetiyanıñ mustaqilligi içün çıqqan edi. Aktsiya iştirakçileri parlament yolbaşçısı İrakliy Kohabidze em de İç işler nazirleriniñ telükesizlik hızmetiniñ başlığı istifa etilmelerini, parlament dağıluvınıñ ve yaqalağan kişilerniñ azat etilmesini talap ettiler. Kazahstanda Arıs şeeriniñ yanındaki arbiy yedekler anbarı patlavlar yüz berdi. Yerli sakinler tahliye etile. Bölgede fevqulâde vaziyet ilân etildi. Bu aqta Kazahstannıñ İçki işler nazirligi bildirdi. İlk malümatqa köre, elâk olğanlar ve yaralanğanlar yoq. Polis bildirgenine köre, anbarlarda yanğın çıqtı, ondan sebep patlavlar oldı. Yanğın sebebi daa belli degil, qaza yerinde bir çoq yanğın söndürici ve qurtarıcılar çalışa. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!